yaş sonrası da cildin pürüzsüz, kırışıksız görünsün istiyorsansa bu maskeni kaçırma. Bu maske yüzdeki ölü derini temizleyir. Cildinizde lekeleriniz varsa lekelerin rengini açır. Mimik kırışlarınız varsa kırışların görünümünü azaldır. Cilt daha pürüzsüz, daha sağlıklı görünür. Bu maske için bize sadece 2 malzeme lazımdı. Mısır unu ve yoğurt. Göz kararı götürürük, karıştırırıq ve 5 dakika yüzümüze belə masaj hareketleriyle yüzümüzü temizlemeye çalışırıq. 5 dakika sonrası yüzümüzde bir 20 dakika saklayırıq. Sonra ilik suyla yıkayıp eğer ihtiyaç varsa nemlendirici sürürük. Yorumlarda yaşınızı, yaptığınız maskeleri yazın. Benim için de bir fikir olur. İzlediğiniz için her birinize çok çok teşekkür ederim.